kada bangun. Makmum bahari itu maklum beritaan. Lain makmum wahine. Makmum wahine coba ha. Imam lambat bangun ada nyengok lah aja. Pasti dah. Wane apaan kada nyengok. Pesawat nang 3 menit kada imam kada bangun ada dah mau apa aja lawasnya imam aja. Al-Mukarram Kiai Tuan guru kita yang datang dari Kolwa. Kalau Kiai itu bini 3, Sidin balum lagi. Cuma Sidin setia aja Bang. Kepada guru kita persilakan pada tafadhal. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Kurangi ihonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus yang mulia ayahanda Al-Habib Ubaidillah bin Umar Al-Aidrus beserta putra beliau Al-Habib Iqbal Al-Aidrus, juga yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, para alim ulama yang tidak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu. Teriring doa mudah-mudahan para habaib dan ulama-ulama kita Allah panjangkan umur beliau, disehatkan, diafiatkan, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat. Allah jaga, Allah lindungi beliau semuanya daripada musibah dan mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun muliakan, yang ulun banggakan hadirin hadirat sekalian, jamaah haul jamaah yang ulun hormati, mudah-mudahan sabarataan dalam curahan rahmatnya Allah, mudah-mudahan sabarataan dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kita bersyukur kepada Allah ditakdirkan berkumpul di tempat ini bersama para habaib, para tuan-tuan guru untuk mengenang para wali-wali, guru-guru kita, orang-orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Yang kita harap tatkala kita mengenang kewafatannya mereka, mudah-mudahan kainannya bila kita meninggal dunia kita juga diingat oleh orang yang di kemudian daripada kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin rahimakumullah. Puga hari ini jajak. Nah, hanyarnya berpuga. Nah, berkisah. Apa? Belum lagi berkisah. Puga hari ini terjajak gudang luka. Seumur hidup kada suah mahaba terjajak ke sini. Alhamdulillah hari ini terasai. Jadi jar Habib tadi guru bila sudah tak masuk ke lukah nih ngalih hendak keluar. Ayo aja ada papa bini ya kan di sini ada papa juga. Ada yang begaya ya tapi bujuran. Allah. Hari ini kita menambah keberkahan acara kita. Tadi sudah barokah acara kita diawali dengan pembacaan Maulid Simtud Duror. Keberkahan itu sudah luar biasa. Kita berkumpul dengan para habaib, dengan tuan-tuan guru. Ditambah lagi kita sedikit menceritakan
sejarah atau manaqib sebagian daripada para wali yang Allah wafatkan khusus di dalam bulan Rabiul Akhir ini. Banyak wali-wali yang Allah wafatkan di dalam bulan Rabiul Akhir. Buangi aja efeknya, buangi ya, kadosah be efeknya biar kujur dah bapak ya, cek. Nah itu dah bapak nya cara mahani be ihum minik nang denger amun menyair kada beiho kada baik pulang itu. Ini ulun bang, selera ulun ya, tuan-tuan guru lain-lain pakaian nya, ada nang ketujuh banyak iho, ada juga ada ulun ini ketujuh kujur aja bila ceramah. Tapi mun menyair ulun setelannya sudah alisis itu 150. Kira buhan mu udah tahu gak aku kisah gento ngapai aleha aku gen tahu kisah salon menyalon to dak kau dibungulan nih penyitilan salon juga muha kayak kada cahaya kayak itu betungan. Ya Allah ya Rabbi, Allahumma salli ala Muhammad. Di dalam bulan Rabiul Akhir ini banyak wali-wali yang Allah wafatkan di dalamnya. Yang pertama Al-Imam Sultanul Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani. Beliau sahih kehabibannya. Abah Sidin turunan Sayyidina Hasan, Mama Sidin turunan Sayyidina Husain. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani Habib Al-Hasani Al-Husaini. Kedua-duanya dapat beliau dari jalur Abah Sayyidina Hasan, dari jalur Umma Sayyidina Husain. Lahirnya Sidin di Jailan, sebuah desa yang terletak di luar kota Tobaristan. Tahu lepian Tobaristan tuan dekannya di mana? Ulun gini tahu juga. Asalnya kada tahu. Soalnya dalam kitab-kitab Melayu itu dituliskan Tobaristan, tapi selanjutnya kada ada dijelaskan Tobaristan tuh masuk negara mana ada dada. Sekali ditakoni Ustadz Google, kita itu makhluk paling alim itu. Ditakoni apapun tahu terus itu. Ustadz Google nih, tapi sanatnya bisa munqati' bila ke Google tuh. Waktu ulun takoni Google, Tobaristan tuh di mana? Maka Google menjawabkan di sebelah selatan Laut Kaspia. Wayah ini termasuk di dalam negara Iran. Jadi kelahiran Syekh Abdul Qadir Jailani di kampung Jilan itu letaknya di negara Iran sekarang ini. Tapi kayaknya wafatnya Syekh Abdul Qadir Jailani itu di negara Irak. Wafatnya di negara Irak. Nah, kalau lahirnya di Iran, wafatnya di kampung Babul Araj di kota Irak. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani beliau banyak memberikan kata-kata yang sifatnya ini pelajaran. Di antaranya beliau mengatakan la yanbaghi li'alimin ay yatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas. Banyak lagi sambungannya lah. Ingat lagi sambungannya apa? Illa an a'tahu Allahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama atau kama qala. Bila sudah au kama qala tu apik tak? Artinya muntah salah sedikit dimaklum. Eta. Tidak sepantasnya bagi orang alim memajukan dirinya, mengeluarkan, menampayakan dirinya untuk menjadi syekh mursyid, untuk membimbing manusia, kecuali orang ini sudah mendapatkan 3 modal. Ini beliau berbicara ilmu tingkat tinggi nih. Ya masuk ilmu tingkat tinggi lah kisahnya. Kada kawa Sidin jadi mursyid terkecuali orang yang diberikan 3 macam. Bisa jadi mursyid. Pertama, ia diberikan ilmal ulama. Ilmunya bubuhan orang alim. Orang yang jadi mursyid itu memang keadaan beliau paling alim di antara semua orang alim. Itu nangkawa jadi syekh mursyid. Nah, kalaunya kealimannya kada kawa mengalahkan nang lain, itu belum bisa jadi syekh mursyid. Kita aja aliman aja masih kada kawa hendak jadi syekh mursyid. Orang jadi syekh mursyid alim daripada semua nang alim. Inya pang nang paling alim. Satu, itu modalnya.
bila dititipi Allah ilmu nang banyak, satu sudah hanya dapat modal. Yang kedua, ia harus mendapatkan siyasatal muluk. Siyasatal muluk itu bahasa kita mengerti pemerintahan, mengerti perpolitikan. Itu orang jadi Syekh Mursyid. Nah, makanya pian nyaman je cari Syekh Mursyid tuh, nyaman je. Tak nyaman lah saya ikut maminan duit. Kada hanya alim di pintangan ilmu agama, tapi beliau juga mengerti masalah pemerintahan dan perpolitikan. Kada berataan orang alim mengerti masalah pemerintahan. Kada berataan orang alim mengerti masalah perpolitikan. Coba lihat, banyak pian orang-orang alim itu yang Allah tunjuk ia menjadi Syekh Mursyid. Lihat, walaupun sidin kada sekolah, tapi ilmunya melebihi daripada orang nang sekolah. Contoh, nang parak lawan kita almarhum Abah Guru Sekumpul. Pernahkah terdengar Abah Guru Sekumpul sekolah umum? Kada suah lah. Sekolah SD kada suah, sekolah SR kada suah. Beliau cuma mondok di Darussalam Martapura, mengaji lawan tuan-tuan guru nang lain. Tapi lihat, Allah memberikan ke dalam hatinya Abah Guru siyasatal muluk, mengerti perpolitikan, mengerti pemerintahan. Tatkala itu diberikan Allah, maka orang-orang nang di pemerintahan datang kepada beliau. Soeharto minta pendapat kepada beliau, Hamzahas minta pendapat kepada beliau, Megawati minta pendapat kepada beliau, Gus Dur minta pendapat kepada beliau, Dai Bahtiar waktu jadi Kapolri minta pendapat kepada beliau. Banyak gubernur, bupati minta pendapat. Padahal nang dipintai pendapat kada suah sekolah kayak bubuhan sidin. Aturannya kan menurut akal, masa presiden minta pendapat lawan orang nang kada sekolah? Kan mustahil nih menurut akal. Tapi itulah hebatnya wali Allah yang ditunjuk Allah jadi mursyid, maka kepintarannya melebihi daripada siapapun. Makanya Habib Ali mengatakan yang sebenarnya jadi pemimpin itu kami, kata Habib Ali. Bukan yang jadi presiden, bukan yang jadi gubernur, yang jadi bupati. Yang jadi pemimpin itu kami. Buktinya presiden datang minta papadah lawan kami. Buktinya presiden, gubernur datang minta nasihat lawan kami, dipakainya. Berarti kami yang memimpin inya, bukan inya yang memimpin kami. Itu sebenar-benarnya, kata Habib Ali. Nah, sekarang kita pikirkan, berataan orang alim lah mengerti perpolitikan, mengerti pemerintahan. Kada pian. Mun kita nih harancak diunggulani pemerintah. Terus terang aja kita nih rancak diunggulani orang. Jurang kayak ini juga. Jurang kayak ini akur terus napa bang, awak di bawah nih bisa pandir ke atas itu. Kayak jurang denger Jadi kada kawai dah kita ngarannya kita nang kakak ini kayak ini bang sudah. Jadi orang-orang wali itu masya Allah lah diberi Tuhan siyasatal muluk. Nih nang kita kada debi isi ilmal ulama aja kita nyarah dah. Sampai di situ kita kada masuk kategori dah. Tambah siyasatal muluk makinnya lagi kita jauh benar daripada Syekh Mursyid itu. Soekarno Bahari, almarhum Insinyur Soekarno, itu beliau bila ada masalah curhatnya lan orang wali. Padahal nang berpendidikan tinggi itu Soekarno. Si wali nang dijadikan tempat bertukar pikiran itu kada sekolah umum. Sidin di Hadramaut, asal dari Hadramaut pindah ke Indonesia, yaitu Al-Arif Billah Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad yang di Bogor. Itu Soekarno bila bisi masalah curhatnya lawan Sidin, curhatnya lawan Habib Alwi. Sampai-sampai tatkala Soekarno minik bisi masalah kada nang tuntung-tuntungnya, maka beliau datang ke rumahnya Habib Alwi, diberikan solusi oleh Habib Alwi. Kayak ini Pak Presidennya jalannya, dijalankan oleh Soekarno, berhasil. Iya, nah Soekarno tuh saking arainya Sidin, gembira, bahagia waktu permasalahannya tuh bisa diselesaikan. Insinyur Soekarno menyuruh ajudan menjemput Habib Alwi. Jemput Habib Alwi, diundang ke istana. Apa ada ngok mobil mengambil Habib Alwi nih. Kikir orang berataan melihat kan, ajudan presiden datang, buhan Cakrabirawa tuh. Iya, lo kok ngarannya tahu menyebat tahu kan tahu juga. Banyak kayak itu rasanya Bahari, ajudan zaman Soekarno tuh Cakrabirawa Bahari. Jadi waktu itu
dijemput bubuhan ajudan ke presiden, pas pampres lah, pasukan pengaman kepresidenan, dijemput datang. Habib, masalahnya sudah kelar, masalahnya sudah selesai Habib. Saya gembira, saya bahagia, saya ingin menyenangkan hatinya Habib. Habib mau rumah mewah, Habib mau mobil mewah, Habib mau uang berapa banyak, sebut aja Habib, sebut Habib, tidak perlu malu. Apa jawaban Habib Alwi? Wahai Pak Presiden yang mulia, permintaan saya cuma satu. Saya tidak minta rumah, saya tidak minta mobil, saya tidak minta uang. Permintaan saya cuma satu, Anda jangan sekali-kali lagi menjemput saya datang ke istana, karena ini mengganggu waktu ibadah saya. Ranai Soekarno bukan kawai napa mendem. Kayak itu maksudnya jawaban sidin. Lain kayak kita ditawari cah laju pada motor. Apa guru hendak rumah ke guru? Ayo gitu kan. Apalah lain nawari, lambat menawari kita nih. Ada sidin kada, ya Allah sidin kayak itu. Jangan ganggu waktuku untuk ibadat. Kalau Anda perlu dengan saya, Anda datang ke rumah saya. Mohon kayak itu Habib Alwi lah, masya Allah. Nah ulun kisahkan di situ, presiden bertukar pendapat lawan wali. Kan hebat tuh. Orang kada sekolah tapi mengerti urusan pemerintahan. Orang kada sekolah di bidangnya itu tapi mengerti urusan perpolitikan. Itu hebatnya siyasatul muluk yang diberikan Allah ke dalam batinnya orang wali. Yang ketiga, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, orang jadi syekh mursyid itu diberikan hikmatul hukama. Hikmahnya orang-orang ahli hikmah. Orang ahli hikmah itu memaham ayat melebihi daripada standarisasi orang biasa. Standar orang biasa memaham kayak ini, orang yang dapat ilmu hikmah itu lebih dalam. Contoh misalnya kan, ada pernah diceritakan waktu turun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Waktu ayat itu turun, sabarataan sahabat himong, arai berataan. Kenapa? Karena Islam ini telah dinyatakan Allah sempurna. Cuma satu sahabat yang menangis, Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Waktu mendengar ayat itu turun, Abu Bakar menangis. Jar sahabat, napa Abu Bakar? Maka menangis, pian nih kisahnya. Orang berataan arai, ini ayat nih kan maknanya agama Islam telah sempurna. Kan sabarataan ini sudah sempurna, Allah meridhai agama Islam. Kenapa pian maka nangis? Jar Abu Bakar, aku paham. Amun Islam sudah sempurna, berarti tugas Nabi Muhammad sudah selesai. Berarti Rasulullah pacang bulik, Rasulullah pacang diambili Allah. Neren je seikong. No kan dede itu. Neren tuh bahasa kita dere. Neren leh je seikong mikirakan. Nah, Abu Bakar nih dalam pemikirannya. Ini contoh orang dapat hikmah. Contoh orang dapat hikmah, memaham ayat itu dalam banget pian. Nah, banyak orang-orang tua kita yang memaham ayat itu, mestinya ayat ini berkisah misalnya kisah apa, tapi dipahamkan ke lain. Ini masuk kayak hikmah juga ngarannya. Misalnya kayak ini, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Apa yang ada di sisi kalian akan binasa, apa yang ada di sisi Allah kekal abadi. Tapi orang tua memaham bilanya ada hibak itu hibak terus. Ini lalu dijadikan bacaan gasan batu tungkal bila aruhan, manungkali nasi, manungkali apa ngarannya, anu gengen, manungkali lauk. Jadi bacakan nama indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Tungkali. Jadi hakikat hati tuh hibak terus. Coba aja pian bila aruhan pangantinan tuh itu aja bacaannya tiupakan di banyu nah tungkali berarti. Berkat ayat Quran insyaallah hibak terus makanan tuh ya. Itu masuk hikmah ngarannya, timbul ada akal memaham nang kayak itu nah. Maka kabul pian. Maka kabul bujuran tuh. Nah, sama ada juga orang memanggil mangariau orang jarak jauh. Orang ini lawas kada bulik ke benua. Joran tuha bahari aja mau hendak lakas datang betungging tentang lawang. Saro ngarannya 7 orang tuha nginto. Hakon je betungging minta lawang menyaruh ku ngaran kuitan. Obah bulik lagi anakmu geneng gitu. Hakon je betungging hintang lawang, ya Allah.
Orang dibaca, nah innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni. Lo sambat ngarannya jar muslimin. Nah itu mah hiau orang jarak jauh. Jadi ada napina lawas kada datang ke kampung hiau. Bila wa'tuni sambat ngarannya. Nah sama bibinian pina nantala lo ungah wan seorang tu juga kan. Pina jual mahal ha misalnya kan, ayo waktu ni Halimah bin Abdullah muslimin gitu. Oh iya. Pak Khadijah kabul ha. Niatnya salah dulu. Ya Allah. Nah, tuh orang-orang dapat ilmu hikmah tuh luar biasa pian. Nah, jadi orang jadi mursyid tuh jadi Syekh Abdul Qadir Jailani pasti 3 diberi Tuhan. Pak alimnya di antara orang-orang alim diberikan Allah paham masalah perpolitikan dan pemerintahan, diberikan menjadi seorang yang ahli hikmah. Bila 3 itu ada, itu orang kawa jadi mursyid. Nah maka dari itu sulit pian mencari syekh mursyid di akhir zaman. Sulit benar ya, tapi walaupun sulit kewajiban kita tetap mencari. Tetap mencari sampai dapat. Tetap kita mencari syekh mursyid yang menunjukkan kita supaya sampai kepada Rasulullah, sampai kepada Allah. Tetap kita cari walaupun sulit. Sisanya kalau kada kawa dapat lagi, banyakilah membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat inilah yang akan menjadi mursyidnya kita di akhir zaman. Hadirin sekalian, ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Banyak keberkahan Syekh Abdul Qadir Jailani melimpah kepada siapapun. Di antaranya ada seorang wali yang Allah wafatkan di dalam bulan Rabiul Akhir ini juga, yaitu Al-Imam Al-Kutub Khalifatul Aslaf Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf Jeddah. Itu disepakati oleh ulama beliau jadi wali kutub. Beliau jadi wali kutub, keberkahannya tidak lepas daripada keberkahan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kenapa maka Habib Abdul Qadir dengarani Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf? Kenapa? Itu kita pernah mendengar sejarah bahwa saat Habib Ali sudah mengarang maulid beliau umur 68 tahun. Habib Ali meninggalnya pun di bulan ini juga, di bulan Rabiul Akhir ini juga. Hidup 20 Rabiul Akhir. Habib Ali pengarang maulid Simtud Durar. Habib Ali suatu saat bertemu dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini kada bingung lah, kita Ahlus Sunnah kada bingung. Padahal jarak antara Syekh Abdul Qadir dengan Habib Ali 700-an tahun. Tapi bisa bertemu, bagi kita kada bingung. Karena orang wali itu sejatinya kata Allah Ta'ala, innama khuliqtum lil abad. Kalian itu dijadikan untuk selama-lamanya. Innama tunqaluna min darin ila dar. Hanya saja berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Jadi orang wali itu berpindah aja. Dulu cungkong-cungkong di atas dunia, sekarang berpatak di bawah dunia. Tapi di bawah dunia itu beliau tetap mengontrol kepada kita. Bahkan pandangannya di sana lebih tajam daripada saat di dunia. Nah kayak itu, tuh orang wali. Menurut kita, pahamannya orang wali bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Pahamannya orang wali itu hidup. Walaupun jasad terkubur di dalam tanah, tapi tetap hidup. Syekh Abdul Qadir Jailani bisa mendatangi kepada Habib Ali. Bahkan lawan Syekh Saman didatangi sidin lah dalam manakibnya. Waktu lahir didatangi. Hanya keluar dalam parutnya Syekh Saman, keluar didatangi dah. Sampai umahnya Syekh Saman tuh takajud. Umahnya Syekh Saman takajud ada lalakian di dalam kamar. Sampai betakut. Betakun lawan sidin. Siapa pian? Siapa pian? Betakun. Ana Abdul Qadir Jailani. Ji'tu li ziyarati ibniki hadha majma'il asrari wal ma'ani. Aku ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Aku datang mailangi anak ikam. Jersidin mani umanya. Aku datang mailangi anak ikam. Anak ikam yang sudah membawa sir dari Allah, membawa sirrullah, membawa rahasia Allah, membawa keberkahan luar biasa. Langsung sidin imbah datangi Syekh Saman. Wa adkhala sababatahu fihi, memasukkan telunjuknya. Syekh Abdul Qadir Jailani memasukkan telunjuknya beliau ke mulutnya Syekh Saman. Wa hannakahu, lalu mentahnik kepada Syekh Saman. Itu rahatan lahir. Karena Syekh Saman sudah mulai menjalani jalan thariqah,
awal-awal menjalani masuk kepada tariqah itu Syekh Abdul Qadir datang lagi ke kamar khalwatnya. Itu 500-an tahun jaraknya. Dengan Habib Ali 700-an tahun. Kita percaya aja, kada bingung kada. Nah, saat didatangi oleh Syekh Abdul Qadir mengatakan, "Wahai Habib Ali, kalau engkau membaca maulid engkau, tolong sebut namaku." Jadi Habib Ali pahamannya, bilanya kita bermaulidan, jangan kada ingat membaca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Adalah sedikit barang menyentil masalah Syekh Abdul Qadir. Lalu Habib Ali itu mulai sambil baca maulid, ada kadang-kadang dilalayaukan ke kisah Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, pas Sidin Imbah Batamuan itu lalu didatangkan bayi laki-laki 4 ikung. Semuaan bayi laki-laki itu dingarani Abdul Qadir. Semuanya dingarani Abdul Qadir. Nah, 2 dari 4 itu kita mengenal namanya. Pertama yang masyhur, yang jadi wali kutub, meninggal di dalam bulan Rabiul Akhir ini, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Jeddah. Habib Abdul Qadir Jeddah. Kenapa dingarani Abdul Qadir? Itu tadi kisahnya. Habib Ali Mbah Batamuan Syekh Abdul Qadir, supaya anak ini dapat berkah Syekh Abdul Qadir, dingaranilah Abdul Qadir. Akhirnya jadi wali kutub. Ya. Bahkan Habib Abdul Qadir itu pernah berucap, semua wali-wali yang ada di dunia berada di bawah telapak kakiku. Persis seperti ucapan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kenyataan ya. Nah, ini yang masyhur. Kenal lah pian lawan Habib Abdul Qadir Jeddah. Kenal apa kada? Banyak nang kada nih. Ada tapi tahu lawan Habib Abdul Qadir jar guru ejar. Nah, makanya penting kita mengaji sejarah-sejarah itu penting. Apalagi sejarah para wali-wali penting, sejarah Sadah Bani Alawi penting kita mengaji supaya kita nih tahu juga. Tahu, oh ini Habibnya, oh ini Sayyidnya. Kan kayak itu penting deh. Habib Abdul Qadir tuh orangnya, ya Allah, Masya Allah, kelakuan Sidin bagus banget sebagaimana kelakuan Rasulullah. Gawian Sidin kada mau menyakiti hati orang pian. Pernah satu hari diundang oleh muhibbin beliau, pecintanya beliau, mau undang makan beliau, datangi. Ketika didatangi, muhibbin ini menolakakan Habib, hendak bulik kan, hendak bulik masuk Habib ke dalam mobil, ditutupakan oleh muhibbin lawang mobilnya. Sudah jalan, Assalamualaikum Jasidin, Waalaikumsalam. Jalan mobil, stop. Jasidin manu supir, singgah pir, tolong bukakan pintu. Kenapa Bib? Jari jikelingking Sidin takapit di lawang mobil. Jari jikelingking Habib Abdul Qadir takapit di lawang mobil pian. Berdarah tangan beliau. Ya Habib, supir, kenapa pian kada bapadah mulai tadi? Apa jawaban beliau? Amun aku bapadah mulai tadi, kasihan tuan rumah. Sakit hatinya karena meulah tanganku takapit. Bayangkan, bisanya Habib Abdul Qadir menjaga perasaan para pecintanya. Itu kelakuan beliau, kada mau menyakiti hati orang lain. Nah, inilah kita tiru begamatan pian. Dimanapun kita berada, di wadah siapapun, waktu apapun, usahakanlah diri kita selalu membuat senang umat Nabi Muhammad. Jangan mengalihi orang, jangan menyakiti hati orang. Belajar begamatan menyenangkan hati Nabi kita, hati umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan gawian mengalihi aja. Jangan ngalihi terus. Pokoknya jurang bilang ini datang ngeleh dah. Kenapa jurang makan ngeleh? Pokoknya aja pamakan ungah aja. Guring memilih wadahnya. Nah, ini jangan kayak itulah. Belajar kita menerima apa adanya supaya orang senang. Han kayak itu toh. Sampai nang paribasa, kayak apakah caranya supaya tuan rumah senang? Itu jangan kita nih bertingkah model banget. Bisa saya datang ke gudang Lukah asal dijemput pakai Pajero Sport. Kalau kada pakai Pajero Sport tidak mau datang saya. Ini jangan terlalu ungah cah. Pokoknya sudah jalankan adanya kayak itu. Jangan terlalu gitu lah. Kasihan Busia, ada ke Pajero Sport apa jalan sini. Busia orang kada ada bisi kayak apa pian cariakan. Kasihan loh orang, merepoti orang. Jangan, kita berusaha seadanya. Sudah selesai. Gitu. Mau dikawal kah mau kada kah, yang penting tulak. Itu dikawal, Pak, bila mengawal tuh baik ingat jangan belalaju.
Ini nantukang kawal laju di muka. Nyaman ya laju sepeda motor, Pang. Guru motornya halus gitu kan nalibak kan kawal laju. Jangan bela laju mengawal gamat aja kayak itu mengawal tuh kan kayak itu. Ini ada nama mengawal jenang kayak ngok ngok ngok. Sepedanya pusuan aja. Tapi mengawal pakai ngok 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 luar biasa, Bang. Cuma laju banget. Orang kampung tak kipik-kipik berdetaan bian. Ada kisah ya, ada sederhana aja lah kayak itu, nah biasa kayak itu. Jangan terlalu laju. Guru ini nyinggung siapa? Jangan kada ada nyinggung siapa. Ada cuman maksudnya tuh supaya perlahan lah jalannya kayak itu. Maklum lah motor halus. Jangan bela laju. Lawan anu medannya kada pas kan hendak laju. Jangan di jalan tol situ nyaman laju bian. Mun ke gudang luka kan aja gudang luka. Napa kayak berbuat di luka dari Bang dah. Ya jauhannya kan ada ini aja guru tadi kula Bang arahnya udah kula aja guru jangan asaan nah, itu ulun hangkupakan juga salah kalah. Ada santai aja kita santai aja ada apa daripada gitu. Nah apa anda disambat nih napa mana yuto jauhnya tadi hendak hujan lah udah mau hujannya anu tohok aku baca Allah maha walaina wala alaina tadi bongah pulang juga gitu tuh kepanasan pulang teh marasnya entar rela aja lah pian banyak pahalanya bepanas tak as-sawab ala qadri ta'ab pahala itu berdasarkan kesusahan pian nang bepanas tak banyak pahalanya pada nambah naung gambar ulun kan gitu nah Pah ada sekali orang berjual lah. Hajar tahu. Anah iya. Berarti payo ngaranna na. Berarti bila Dudi ulun datang ulun aja bawa gambar nih berarti. Ada ya Allah. Anak buhan pian enggak, Beb? Mana lain? Dilelang ah. Bujuran, Beb. Kada nyaman mah lelang sorban nih salah jorna. Bila wani 5 juta kula boh. Ayo kada bujuran toh. Belada wani 5 juta gue. Nah, jadi nah langsung kandel sorbannya nah. Berat di bahu. Ada 2,5 meter enggak ada salahnya. Cuma bila payu 5 juta bagi 2. Ya Allah, kada ngaran ini begayaan. Ya Allah. Nah, Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf dapat keberkahan daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Siapa wali seikungnya yang dapat keberkahan lagi? Sama ngarannya Abdul Qadir, orang Indonesia. Abdul Qadir bin Abdurrahman As-Segaf, abahnya Habib Syekh. Abahnya Habib Syekh Solo yang Yahanana toh. Nah, Yahanana Jasidin. Nah, abahnya Habib Syekh itu namanya Abdul Qadir bin Abdurrahman As-Segaf. Itu bahari dingarani oleh Habib Ali juga sama ngarannya Abdul Qadir supaya dapat keberkahan Syekh Abdul Qadir. Bujur juga Tuhannya jadi wali biar Sidin tuh wali nang unik meninggal dunianya. Apa? Maka dikatakan unik karena Allah memilihkan waktu yang sangat luar biasa kepada beliau. Apabila beliau meninggal dunia hari Jumat saat menjadi imam sholat Jumat di sujud terakhir sholat Jumat. Cari pian wali mana na ada mati rahatan kayak itu. Ibarat ada ngalih tuh bang dah saya cariannya. Sidin meninggalnya hari Jumat rahatan jadi imam rahatan sujud terakhir. Ayo bayangkan posisinya tuh luar biasa pian. Rupanya sebelum meninggal itu Habib Abdul Qadir nih abahnya Habib Syekh sudah dapat isyarat bahwa ikam pacang mati rahatan dalam sembahyang. Itu sebelum sembahyang menarik Habib Najib bin Thaha As-Segaf. Najib, ta'al. Gih, Bib. Maju. Kenapa, Bib? Ente sholat di belakang saya. Bebujuran lawan imam. Ini kan ada isyarat. Padahal Habib Najib tuh di belakang, Bib. Di belakang baris kedua atau ketiga ditarik Najib ke sini. Karena orang yang bisa memahami Habib Abdul Qadir cuma Habib Najib. Zaman itu. Najib maju. Gih, Bib, maju. Tuntung sembahyang sudah 2 rakaat, sujud terakhir lawas kada bangun.
Makmum bahari itu maklum beritaan lain makmum wahine. Makmum wahine coba ha. Imam lambat bangun ada nyengok lah aja. Pasti dah. Warna apaan kada nyengok. Pesawat nang 3 menit kada imam kada bangun ada dah mau apa aja lawasnya imam aja. Ih. Mon bahari itu anu lawas kada bangun tuh ya mungkin lah karena berumahan bahari itu lantainya jarang. Bahambal kada kan jadi sembahyang langsung di lantai aja. Nihat hayam besaong di perumahan. Aku aja imam kada tuntung besaong kada bangun gitu. Cocok aja jebuhannya kada bangunan hayam besaong di perumahan. Kisah aja bang ento lah. Kada salah ampun guru bakri aja mun kisah bareng ento. Almarhum Sidin tah, masya Allah banyak kisah-kisah Sidin na ulun ingat tah. Masuk nang mati sarai tah. Mati sarai aja guru. Tiwas nak balaki bantuan guru. Balaki polisi sarakan. Apa rancak tinggalkan polisi baalih tugas. Habis masa iddah na berdoa ya Allah mudahan balaki tantara kabul. Baparak tantara. Sekalinya tantara ku kurang lebih jaga biannya bahno anda kurang ke perbatasan sana makin jauh lagi. Ku jenyem bini udah sanggup tapi sah nang kayak ini. Apa gunanya kita menikah tanpa kebersamaan? Ujar juga. Kada ada artinya aja ujar nyembini aja tentara sarak aja deh kita. Mau ujar nang nyembini sudah mudahan aku dudi balaki tuan guru aja. Pas habis masa iddah kabul tuan guru nambah parak. Ngaran apa lagi tuan guru kada ada gawian tuan guru pian. Tuan guru tuh rumah aja gawian ya Allah. Tengah hari palar Sidin. Ampar talasan di pohon sarai. Kena imbah asar palar Sidin pulang, ampar pulang talasan. Kena subuh ampari pulang 3 kali sehari mah ampari pohon sarai ta. Kada desuah karena sinar matahari. Ya nang lebih pada seminggu aja mati sarai. Gara-gara apa lagi buat tuan guru. Tapi kada berataan tuan guru bang. Kada berataan. Nah itu tuh sebagian saja. Mungkin nanom-nanom kayak itu loh kok. Mengguru-guru Tuhan kada harapan bang. Kada mungkin gitu. Ya Allah. Dan hari palar Sidin 3 kali sehari kayak apa? Ya Allah ya Rabbi. Kada baca jamuan pian. Ulun mulai kawin sampai wah ini disuah minum jamu. Disuah minum madu bahin talo disuah juga. Pokoknya kuat tuh bang dah. Ada istilah. Kuat wara, nyamber kuat wara. Kada ada napa-napa. Ini layawan pementungan ni mana-mana. Minta maaf lah dimaklumi aja nih kula segong nih dimaklumi aja. Ini bahan dulu layau sedikit. Nah, jadi kisahnya kita bulikakan tadi. Jadi waktu sujud kada bebangunan. Lawas kada bebangunan. Habib Najib betaguran hati Sidin. Tadi aku di belakang. Disuruh maju ke muka. Ada isyarat nih berarti. Pasti ada apa-apanya jadi kada bangun. Habib Najib pun memberanikan diri bangun. Allahu Akbar. Ya, Habib Najib mengambil komando. Bangunan orang. Tuntung salam dibalik. Awaknya Habib Abdul Qadir sudah kada ada behinak lagi. Berarti beliau meninggal di sujud terakhir saat jadi imam sembahyang Jumat di hari Jumat. Ngalih cari wali nang kayak itu. Kenapa beliau bisa kayak itu? Dapat keberkahan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, ini hebatnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, tu seikong wali, 2 ikong wali tadilah anu Syekh Abdul Qadir Jailani, Habib Abdul Qadir Jeddah. Nah, sekarang kita pindah ke wali berikutnya. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, pengarang Maulid Simtud Duror. Ini meninggalnya bulan Rabiul Akhir ini juga. Habib Ali adalah orang yang paling zuhud hidup di dunia. Sampai-sampai kezuhudannya beliau itu disebutkan di dalam berdoa Habib Ali tidak pernah meminta urusan dunia. Kada suah pian. Urusan dunia Habib Ali kada suah minta. Itu dalam doa Maulid adalah doa yang berkaitan dengan dunia. Ada guru aja wa qadidainal madinin. Masalah hutang tuh jar. Minta lunasnya akan hutang wan Allah Ta'ala, berarti ada kaitannya dengan dunia. Oh stop dulu. Hutang itu memang urusan dunia, tapi bersambung sampai ke akhirat. Bahkan orang mati syahid pun bilanya mati belum lunas hutangnya, di stop dulu masuk surga.
dilarang masuk surga kaina dulu aja Allah Ta'ala karena hutang ikan masih ada. Oh berarti hutang ini bukan perkara na enteng. Nah maka dari itu hidup jangan terlalu hendak berhutang. Berpikir-pikir hendak berhutang tuh lo. Lawan nama hutangi ini juga harat banget pandir. Tujuh banget ma ayatane. Nah ngerti lah ma ayatane. Model kayak mau urut-urut, merayu-rayu kayak itu nama ayatane ngarannya. Jadi di oh ini kada apa-apa, bunganya 0%. Sebulannya cuma seini. Wah, kada kisah manis pandirnya pian. Memang kayak itu rentenir tuh kayak itu Pokoknya hidup nih bisi hutang kada pacang nyaman. Kada nyaman, sugih pian tapi itu hutang belum sugih. Motor 2 di halaman. Rumah rangkap 3 tapi hutang 1 yok di bank kada sugih. Rumah halus, motor kada ada, gawian monjun pupuyo aja. Monjun aja, makanya jualan monjun tuh bagus. Iyalah, melatih ilmu tasawuf na ada dalam diri kita. Kayak itu orang monjun tuh belajar menyingkronkan antara syariat dan hakikat. Ada kegampangan. Bila hendak monjun syariatnya harus ada tantaran, harus ada nilon. Nilon pun kada pembarengan. Mau hendak pupuyo, nilon pupuyo. Udah mau nilon baung, harus nilon pupuyo. Kawatnya kawat pupuyo. Kan kayak itu, umpannya umpan nang dikatujui pupuyo, malabuhnya pun harus di padang pupuyo. Bila kada kayak itu syariatnya parai hendak dapat pupuyo bisa sapat warama tok. Ayo waktu mau unjun nah kita malabuh bismillah, bertawakal kepada Allah, menyerahkan kepada Allah, mahadang jarujutnya nih sabar kakada kamanateng. Ini untung-untungan nah iwak tuh pastikah di bawah tuh melihat umpan kita sabar bani malah teh sabar nah jut ya tanggungnya nih. Oh maaf nih harapan digendal nih di menanggung kayak itu. Ini hati ini berbunga-bunga pian. Bahagianya waktu dapat jerujutnya itu nah. Ini kan kayak itu romos paunjunan nih. Aku aja kada mau ting ulihan nah ianya jerujutnya. Cucu kayak bulik dek seikong dek ulihan. Bila mau mbah menjerujut lepas. Menjerujut lepas. Kayak itu pang niatnya innamal a'malu binniyat. Sesuai niatnya, niat mau ting jerujut, dia dapat jerujut wara. Iwaknya kada dapat. Nah, cut ditariknya alhamdulillah ada pacang dapat. Set tarik pas lapas. Ridho apa kada? Nah, mau tak pakai kada? Jadi syariat hakikat pelajarannya tasawuf tak pakai dalam maunjun. Itulah makanya ulun menyemangati kepada ibu-ibu semuanya. Kalau laki pian paunjunan dukunglah. Karena itu melatih laki pian supaya bisa menjadi ahli sufi. Dilatih gitu. Arai paunjunan. Ya Allah, nek Habib mbah ni munjunan kita jar. Karena dulu guru bulik jar kan malam kena di Banjarmasin malam je Mbak Isya munjunan dulu Habib. Oke ya. Ulun ni lawas pang ada suah munjun. Bahari itu munjun puyau nak ketujuh Palampong nang sanda capal ngento rajan. Lah tinggalem sanda capal tu sisit ta lagi ya. Mun munjun pupuyo ni jerujutnya tu pan lagi dihadang. Mengatakan nama nimbay kan sangkut pada kayapo. Ngaran kada bisa munjun apa. Nakawa. Mana kisahnya tadi ya? Nggak bisa lali ini pian. Ya Allah, kemana lah yaunya kisahnya nih. Habib Ali tadilah orangnya zuhud banget, kalau zuhud benar di dunia sih deh. Sampai di dalam doanya tuh kada pernah meminta masalah dunia, kada pernah. Nah, adapun masalah hutang tadi tuh dunia yang sangkut pautnya sampai ke akhirat. Jadi tuh kada kawat dikategorikan murni dunia, itu ada urusan menyangkut pautkan dengan akhirat. Nah maka dari itu julun tadi jangan sampai kita nih hidup berhutang. Kawah kada berhutang, kada usah berhutang. Kecuali tapalipit hanya berhutang. Kalau hanya kawah kada berhutang, kada usah berhutang. Supaya kita nih pikiran nyaman, tenang, plong dia. Bujur tak, orang kada berhutang nyaman kada? Guring nyaman, makan nyaman, kada ada pikiran. Tapi pian ada bisi hutang nyaman kada guring. Itihi kasau ke atas tabayang muha tukang tagih hutang. Ada gegampangan, han, ya Pak. Makanya jero makan walau makan sederhana. Ikan asin sambal lalap, walau baju sederhana,
asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Ini tahu lah juru irama bujur hen. Orang nyaman makan, nyaman guring, hutang ada di bisi itu, dasar bujur nyaman pian. Apalagi awak lama tambah lama biar nggak di bisi hutang. Nyaman guring, subur pikiran. Berarti nang kurus ini kada nyaman lah pikiran. Nyaman, nah cuma kada mau lama bener Ulun bihiri ya, ulun Habib nih sebujurnya. Cuma kayak ini bang takdir udah nasib. Ada kawa, tangannya bergambar diapit oleh nonggo-nonggo ulun mahalus di tangahan kayak awak. Bari maras saja. Nasib. Ayo halus cabai rawit kada apa-apa. Nang pades tu kan lumbuk parawit. Kayak itu. Kada apa. Ulun nyambat lumbuk lah, ada kisah napa-napa. Nyambat lumbuk bener Habib Ali saking zuhudnya kepada dunia, kada pernah meminta urusan dunia kepada Allah. Tapi lihat, walaupun beliau kada meminta dunia, dunia menyarah lawan Habib Ali. Sugih pian Habib Ali. Kada ada orang paling sugih di kota Siwun zaman itu kecuali Habib Ali. Sehari 150 porsi makanan pasti diberikan oleh beliau untuk menjamu orang-orang yang ada di tempatnya. 150 porsi, kita aruhan 150 tuh. Habib Ali itu hari-hari yo mau orang kada berduit kayak panjamu orang 150 porsi. Dah harapan kawa. Tapi Habib Ali kawa menggawe itu. Sampai saking sugihnya Habib Ali pian dunia kada kawadahan datang kepada sidin. Sampai ada orang nama i'tirad kepada Habib Ali. Wahai Habib Ali, amun kayak ini caranya pian ni kada pantas jadi wali. Maju sidin. Apa kisahnya? Rumah paharatnya pada orang. Kendaraan pemewahnya pada orang. Makanan macam-macam harat-harat. Paharatnya pian nih pada orang. Kada pantas pian tu jadi wali. Mbah panja Habib Ali nang pantas jadi wali itu kayak apa? Nang pantas jadi wali itu rumah buruk, baju rabi-rabit, itu nih jadi wali, itu orang zuhud. Habib Ali. Urusan zuhud tuh di dalam batin, bukan perkara dohir. Biar potongannya orang sugih tapi tidak merasa memiliki, itu orang zuhud. Biar potongannya kayak orang miskin tapi di dalam hatinya hendak banget menguasai gunung emas, serakah namanya. Kada zuhud kada. Kita ini beda kelasnya dengan almarhum Habib Ali Batu Pahat Malaysia. Habib Ali Idrus Batu Pahat Malaysia itu orangnya memang zuhud, rumah halus, buruk, bahkan buntus hatapnya. Tapi nang naik ke rumah sidin tuh gubernur, perdana menteri, para wali-wali naikkan ke situ. Bahkan rumah sidin hendak dirakai, dipugar. Apa jawaban beliau? Cukup, rumahku ini seadanya, jangan dihanyariakan. Itu memang kelas beliau. Tapi kelasnya Habib Ali sugih pian, sugih banget sidin. Saking sugihnya Habib Ali dan saking dunia kada berharganya di tangan Habib Ali, apapun barang-barang nang mahal diberiakan sidin. Datang orang namanya Mbak Tine, Beb, kada pantas Beb pian jadi wali itu sugih. Jadi Habib Ali, nih ada korma paling mahal. Ini korma satu kotak harganya 5 juta duit kita weh ini. Ini jah Habib Ali, korma paling nyaman sedunia. Kalau ikam jual di pasar, ini payu 5 juta. Aku beriakan lawan ikam. Bujur Beb. Iya, bujur. Aku beriakan lawan ikam. Bujur ke Beb? Bujur. Ambil. Mundin tuh Beb, aku jual lah ke pasar. Kada tapi panduitan juga gini. Akhirnya korma itu dibawa oleh Habib Ali ke Abuya Kuning datang. Abuya Kuning. Allahumma salli ala Muhammad. Dadah ada sirin mulai jauh. Ada ulun nih mahir pakaian hirang, ada sidin mahir pakaian kuning. Cuma hirang nih maknanya dalam. Kada gagampangannya hirang nih ada maknanya ya. Hitam jadi tas segiarta.
Ada lagunya, hitam lah. Kulitnya hitam tetapi putih isinya, itulah manggis namanya. Hirang aja barangnya. Masya Allah. Inge, hitam juga inge, Golkar biar. Habib P3 dan Golkar. 11-12 nah, Bu ya. 13 lah, 13. Nah, ini pian 11, 12, 13 belakang lah. Ya Allah, begayaan beblah. Ulun mahir begaya nggih. Jangan dianggap. Jadi kisahnya tadi toh diunjuk oleh Habib Ali. Singkat cerita, dibawa oleh si lelaki tadi tulak ke pasar. Siapa yang hendak nukar korma? Ini harganya 5 juta. Ada keluarga Baroja di Hadramaut itu, ada bubuhan Baroja. Bubuhan Baroja ini, kalau 5 juta kamurahan. Aku sanggup menukari korma sekotak ini 10 juta. Ya kayaknya. Jadi dah. Mandak 5 juta tawar orang 10. Napa lalai ya? Langsung berjadian. Nah, tukar jual. Sip. Akhirnya dibawa bulik oleh si Baroja ke rumah. Hendak makan, si Baroja ini mikirkan, kalau aku makan ini sekeluargaan, aku aja nyamannya. Supaya makanan mahal ini tambah berkah. Sudah, kuberikan ke wali aja, kuberiakan ke Habib Ali Al-Habsyi. Diantarnya pulang ke rumah Habib Ali. Diantarnya ke rumah Habib Ali. Habib, ulun bahadiah kormawan pian. Jazakallah khair, terima kasih banyak, jar Habib Ali. Kada lawas datang si lelaki tadi. Beb, 10 juta beb, ayo beb. Duduk aja Habib dulu. Di mana ikam jual 10 juta? Di pasar tadi Bipe. Ada orang nukari. Pinan dulu ikam orangnya. Ini orangnya dah. Nama nukari. Dia nang gini nukari Bipe. Oh Masya Allah. Ja Habib Ali Rajaki. Kam buntung ay. Nah buntung. Jangan lagi kam lah maeterot aku. Lihatin nah. Aku kada hendak buntung ay lawan korma gini. Kubariakan ke ikam tebulik pulang ke aku. Dasar dunia nyasah aku tahukah? Paham ke ikam kada kah? Paham ay Bipe. Paham je 10 juta di kantong dah. Apanya? Apa kada paham? Paham Habib aja sudah. Asalnya maiti rotok menyembeti lan Habib Ali. Nah kayak itu, jadi kesugihannya Habib Ali itu kada melalaikan beliau. Karena dunia ini menyerah kepada beliau. Malah dunia ini dipoya-poya beliau, dibagi-bagi untuk fakir miskin, menjamu tamu, kayak itu beliau. Jadi kesugihan beliau digunakan untuk dakwah semuanya. Nah makanya ujar ulama kita diantaranya kan Kiai Hamid Pasuruan berucap, ujar sidin, Allah Ta'ala itu memiliki menteri keuangan, yaitu menteri keuangannya Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Maka kalau kita hendak dimudahkan urusan duit, dimudahkan urusan rezeki, jangan kada ingat baparak lawan Habib Ali. Amalkan maulid simtud duror, amalkan salawat Habib Ali, amalkan papadah Habib Ali. Insya Allah kita dekat hubungan dengan Habib Ali. Insya Allah urusan fulus, urusan rezeki dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Itu menteri keuangannya pian. Habib Ali itu menteri keuangannya. Jadi paraki Habib Ali. Cocok lah, itu cocok ditawasuli. Karena sidin dasar sugih orangnya, manfaat pulang hartanya. Untuk agama, untuk dakwah manfaat. Menjadi orang sugih, pamalar menyasaki kampung wara. Di kampung panyugihnya, tapi harta itu kada suah, orang kampung marasainya. Ini menyasaki kampung wara. Rumah bapagar tinggi, bapagar kuyok di muka pagar berendak pulang. Nah kayak ini naudzubillah. Ngerti lah kuyok? Ngerti kada kah? Kuyok itu apa? Nah anjing, paham aja berarti. Lo kok ada mengerti? Kuyok, bahasa kita di Kalua kuyok. Kuyok anjing, kelab. Kalbun, kelab. Nah, si kuyok. Itu kuyok bahasa kami. Bahasa Indonesianya anjing, bahasa Inggrisnya dog. Bahasa Arabnya kelab. Bahasa yang lain bang, kutang. Jadi dikenalnya kutang lalu jar. Ya Allah, mau aja saya kong lanjinya supir gini aja. Kada ada lanji, kada dasar bahasa orang nyambar kuyok tuh kutang kan kayak itu.
lain lubuk, lain ikannya, lain daerah, lain bahasanya, kan kayak itu. Kan hujan lebat bahasa jadi kalau mana yuto kan kayak itu lah. Nah, daerah kita, nah daerah lain kan ada mana yuto toh. Tapi wah ini alhamdulillah banyak buhan banjir mulai status bila hujan mana yuto nah aja. Julun iya dengan dasar bujur ma'amalkan ijazah dari ijazah nanti bari itu. Asli biar ulun tuh aja mengontrol di Facebook, iya di Facebook, iya di WA, mana yuto nah aja. Mana yuto nah aja. Umat julun tahunya di mana yuto, wah ini bukan banjir. Bahari mana yuto itu udah tapi tahu orang. Nah, alhamdulillah tahu di mana yuto udah. Alhamdulillah. Nah ini Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Ada pang lagi wali nang lain meninggal di sini, cuma ya kebanyakan ngisahkan waktu jualah yang memisahkan kita. Pian hajar detang Habib lawas udah bersila. Lucu dah Habib bersila. Nah, inggih. Nah, kemudian terakhir, nah. Ada juga wali yang diwafatkan Allah di Rabiul Akhir ini, yaitu Al-Imam Qutbul Anfas Al-Habib Omar bin Abdurrahman bin Agil Al-Attas, pengarang Ratibul Attas. Al-Habib Zain bin Semit mengatakan Ratibul Attas mencukupi urusan dunia kalian, sedangkan Ratibul Haddad akan membuat kalian husnul khatimah. Nah, sehingga ulama-ulama kita Ratibul Attas, Ratibul Haddad pasti diamalkan, dipakai oleh bubuhan ulama-ulama kita. Imamul Attas, Al-Habib Abdurrahman Al-Attas ini, Al-Habib Omar Al-Attas ini, beliau disambat Al-Attas karena wahin dalam parut. Kisahnya kayak itu, waktu umahnya batianan, suatu saat nah dalam parut nih wahin. Alhamdulillah dia bersuara mulai dalam parut. Jadi karenanya wahin dalam parut ada keganjilan baya keluar lalaki dengaranilah Umar, supaya ada pancirian disematkan gelar Al-Attas, artinya wahin dalam parut.